Angatinji zina angati nevayana chunga ukulandelani ku program inanso ya kulinji lero lachiwiri pa 24 December 2024 chaka chikuta ichi mawa ndi Krismisi ndipo lero nzanga Patrick Kankwatira watalikira koma ndikhala ndi nzanga nsowina Jona Pankuku. Jona, Christmas mwayikonzekera bwanja chimwene? For lofuna kuti amamvera that program kuopa kupeleka ma promises empty promises no kwambiri timakumbukira kubadwa kwa Ambuye Yesu, so kuchali chitipita tikapita tibwera mayi akapanga kuti pakhale mpunga tiona tizikhala mtundu wanji komano takonzekera bwinobwino wampunga umagula. Naona kampani yapereka mavocha anthu mukagule ndithu ndiwo ndizina zotero so dala khawuri sana afike bwayambisa milatu ayi koma talengeza nkhani yolakwika ayi koma zimene zafika and we appreciate the gesture ndithu kuti pena patokha kusinda. Yes. Ayi kayo dzuka bwanji? Iyayi ine ndadzuka bwino. Moni kupitadi kwa onse amene matimvera komanso mukutimvera siku la lero tukambana nkhani ya chisankho cha chaka chamawa cha 2025 koma kwambiri tifuna tikhazikike pa manambala amene atuluka kumene kuchokera ku bungwe la Malawi Electoral Commission imene atulusa kalembera zosatira za kalembera amene anachitika phase 1, phase 2 komanso phase 3. ndiye phase 1 chigawo chakumpoto anthu analembesa 318,089, phase 2 209,870, phase 3 370,155 kuphatikiza pamodzi ndiye kuti chigawo chakumpoto so far alembesa anthu 898,114, pomwe chigawo chapakati phase 1 analembesa 854,018, phase 2 anthu analembesa 1,137,169, phase 3 anthu analembesa 1,232,987 kuphatikiza 3,224,174 chigawo chapakati chimenecho. Ndipo chigawo chakumwera phase 1 anthu analembesa 1,049,200, phase 2 anthu analembesa 1,075,556, ndipo phase 3 anthu analembesa 912,173. pamodzi chigawo chakumwera ndiye kuti 3,036,929. ndiye kukhala pamodzi nkumanena kuti kodi mafigalawa akutanthauza chani kwenikweni? Zipani these numbers. Ukayang'ana mafigures iwa akumadzaonetsa 1 khanga dezi takhangati tikayerekeza ndi mene tidalembetsera chaka chatha even based on zigawo ziona ngati ulendo uno ine ndimadankhawa koyamba sindimadziwa kuti anthu akulembetsa mwina mwa mtundu otere. Panali madera ena amene anthu amadandaula kwambiri kuti ife anthu athu sakulembetsa pa zifukwa zina pampungu amene alipo, koma if you look at the figures zikuonetsabe kunena kuti as compared to 2018 mmene makonzekera 2019 zisankho anthu alembetsa bwinobwino. Komanso mafigures iwa akuyenera kupereka kandi nthumazi kandi chikhulupiriro kuzipani za ndale kumaona kunena kuti kodi mafigures amene titha kuwatanthauzira mwa mtundu wanji, komanso ifeyo ndi ma strategies athu titha kupanga plani mwa mtundu wanji. So talembetsako anthu ambiri this far tikapanga compare mwina ndi ma statistics amene mwina ungatiuze kuchoka am 2019 because we tukufika tumapitirira mwina 7 million paka dali pano tikaphatikiza zonsezi. Of interest kwambiri mwina ndi central region ndi southern region kumene mwina tikamapita mkatikati mkomano utatiuone there's been a battle nkhani yakukhudzana ndi zipani zikuluzikulu ziwiri mdziko muno, chipani cha DPP komanso chipani cha MCP. Nthawi ya registration iyo I think amakukhangata kukokerana ife sitikulembetsa
wina koma kulembetsa so taona kunena kuti Central Region mafezi osatatu ndi kuti ndi 3 million 224,174 Southern Region 3 million and 36,929 mwina kumasiyana ndi mwina close to 200,000 votes there about. Yes. So utakuona kuti majiniyo ndi mene ndimaganizira kuti Central Region akulembetsa kwambiri kuposa Central. So kumweranso anthu alembetsa mwina tikamapita kutanthauzira mkatimo we'll get deeper there. Zinandipasa chidwi chifukwa poyamba anthu amanena kuti iya chigawo chakumwera poyamba paja they were disadvantaged sanalembese ndengenaka anazakonza zinthu. Surprise anthu chigawo chakumwera analembesa kwambiri phase 1 iyo analembesa anthu kwambiri compared to mwina phase 3. Phase 3 anthu analembesa 912,173 pomwe phase 1 anthu analembesa 1,049,000 imene analembesa kumwena kwambiriko inali pang'ono. Phase 2 imene analembesa anthu 1,075,000. Yes. So again nthawi zina tisamango tengera kuti anthu akuti chani. Yes. Go down to the numbers, manambala awo sana amayi. Yes. Zimenezo zitha kutipasa ndithu chidwi on the ground chichitika ndi chani. Mu 2019 Malawi anthu anachita register 6,859,570 koma 6,859,570 ndi anthu 5,031,264 amene anavota. Koma mwina tisanapitirize ndemanga zathu ndilowese lendo athu Ernest Tindwa mukundimva? Ernest Tindwa ndithu chabwino. Mwadzuka bwanji? Ndadzuka kaidu mwadzuka bwanji tipereke moni kwa omvera onse. Ayi amene wandikhulupirira kuti onse adzuka bwino komanso Marvin Banda economist athu mprogramu ino. Mwadzuka bwanji Banda? Ndadzuka bwino Wayana, ndadzuka bwino bwana Pankuku, ndipo tifuna soti ngopereka moni kwa Amalawi onse amene akutimvera pa program imeneyi. Zomwe kwambiri. Lero tikhazikika pa manambala kuti kodi pamene tikunena kuti mchaka cha 2019 anthu analembesa 6,859,570 pomwe pano 7 million plus registered voters. Mukuwaona bwanji manambala ameneyo ndiyambe ndinu Atindwa? Are you impressed or not? Ayi manamba siyakudabwisa kweni ndithu Pankuku anafotokoza bwino kuti mwina anthu amaganiza kuti mwina zinthu zikuyenda bwino pena ndi pena koma manamba akuoneka kuti ndithu ali bwino. Mutati ndi muone choyamba nambala yakwera mujana anenera Pankuku yakwera nambala yolembesa achaka cha 2019 anthu amene analembesa analipo 6,859,570 pamene chaka chino tikukamba za 7 million. Toyeza kuti namba yakwera by 44.37%. Namba ya anthu alembesa so far yakwera ndi 4.7%. Koma somtati muone 2014 anthu amene anavota anali ambiri kusiyana ndi imene anavota 2019. 2014 amene anavota namba imene mwaperekapo ikukwanira chama 5,031,264. Yes. Pamene 2014 ovota anali 5,056,164. So iza ku 2014 amene anavota anali ochuluka siyana amene anavota 2019. Ndi chaka chinocho kapena chaka cha 2025 amene alembese ngochuluka ndithu ndipo tichite apply turnout imene inalipo 2019 which was 73% amene azavote mangani manambala amene tapereka panopa projection ya ine kugwisa ntchito turnout ya 2019 akuoneka kuti azakhala 5,250,569. Meaning number ya anthu ovota azakhala ochulukirapo kusiyana ndi imene analili 2019.
ndikunena izi mwina kunena kuti panali madandaulo kuti anthu amene akulembesa akukhala ngati achepa sanachepe manamba akukwera ndithu komano chofunikira kukhopiri chomwe limati ndinene bayana ndi kusintha kwa anthu ovota muzigawo zosiyanasiyana tafotokozera kuyambira 1994 mutati muyang'ane zigawo zonse kumpoto manambala amakhala 13%. I mean between 14 and 16%. Kuyambira 1994 mpaka 2019. Ma percentage yake ovota kapena orebesa amakhala between 14 and 16. Chigawo cha pakati amakhala 38%. Chigawo cha kumwera amakhala around 42-43. Komano kuyambira chaka cha 2019 ndi pamene zimakhala ngati zayamba kusinthirako 2019 namba ya anthu olembesa kapena ovota inakwererapo chigawo cha pakati kuchoka pa 38 yomwe inali average 38 as I said kuyambira 1994 kufika 2019 akafika 2014 namba imakhala 38%, around 38%. Komano chikiabe chaka cha 2019 ikukhala inazakwera kufika pa 40%. Chaka chinoko as we are talking it is about 43%. Pamene kumwera namba yakala yantu ovota in proportionate in percentage yakala ikhala ngati yasika kuyambira chaka cha 2019. I mean ya chaka cha 2019 inali pa 42. Chaka chinonso ikhala ngati ikhala pa 42. Kumpoto ndikumeneso kudabusa kwambiri kuti namba ikhala ngati ikusika. Average yawo imakhala 14 koma panopa ikhala kuti ili 12, around 12% or 12.5%. Mwina tikamayankhulana ndi mbali ina yomwe mwina tiziyang'ananso. Ngati ndiyankhire tufunso lina limene mwina mukanafunsa munacholapo kuti anthu alembesa musiyana muzigawo zosiyana I mean mafezi mwanenesa kuti kukhala ngati fezi yomaliza anthu kumwera mwina sanalembese ambiri izozo zisakhale kuti zidandawisa zitengera kuti mufezi 1 mufezi 2 mufezi 3 ndi madistrict ati amene amalembesa mutati mutenge chigawo chakumpoto nchapakati mwachisanzo anthu kumpoto ambiri ali kumzimba ndiye kumzimba kulembesa anabwera fezi yachitatu nchimozimozi kulilongwe ku central region anthu ambiri kapena district imene anthu ambiri ndi lilongwe ndiye lilongwe inabwera mu fezi yomaliza yachitatu ndiye sizodabwisa kuti fezi amene analembesa kwambiri ani percentage inachuluka kumpoto ndi kupakati pachona kuti madistrict amene ani anthu ambiri zigawo zimene zozo anali fezi yachitatu pamene kumwera kunoko anthu ambiri ali ku Blantyre kumulanje ndi Blantyre yamwina komano mulanje inakhala ngati inali mpedi kani yoyamba yachiwiri kumozimozi ndi Choro sanali mpedi yachitatu kumwera kunoko district yomwe ili anthu ambiri yomwe inabwera mupezi yachitatu tinganene kuti ni Mangochi amwina ndi Blantyre komano izizi ndikunena kuti chonena kuti isanetha pamene kunena kuti afezi yakuti kwanachurukwa kwanachepa izo samadandaulise zitengera kuti fezi imene yoyo amalembesa makes a lot of sense chabwino mwina musana choke nsana wese Jona panali nkhani yonena kuti pamene timaona phase 1 phase 2 something that was coming out was kuti azimai amaoneka kuti amalembesa ndithu ambiri and in many cases more than abambo. Any explanation to that? Hello? Atindwa mukundimva manena kuti akuoneka kuti azimai akulembesa ndithu and phase 1 phase 2 pamene timapanga analysis yathu timaoneka kuti azimai amasogola ndithu. I don't know kuti mukaona ma demographics ngati amene kuti azimai akuoneka kuti afuna kutengapo gawo more than before chifukwa kale azimai zandalezi ankakhanga ankazitaya nkumazika kumbuyoku. What has changed? Palibe chasinta choyambirira ntonena kuti maiko ambiri azimai amakhala ochuluka kuposa vamuna ndiponso dziko lonse lapansi azimai ndi ambiri kuposa vamuna
kumalawi kunoko azimayi alipo osachepera 52%, amuna alipo around 58%. So there's a difference of about 4%. Azimayi nochulukirapo by 4% akusiyana ndi amuna. Nde azimayi ambiri akamalembesa mwina samadabwise komano amukati muonesise ma statistics yo kusiyanako kukhala ngati kupyora 4%, kukubwera ngati 7%. Ndati muone namba ya azimayi yomwe analembesa ndi amuna ikusiyana ndi 7%, pamene population ikusiyana ndi 4%. pamene poti mwene pamene tingafunse kuti kodi nchikupangisa ndi chani sitikudziwa komano chachikulu chomwe chimachitika nchonena kuti munthu amene amafuna kuti akavote ni amene akuona kuti zinthu sizikumuyendera kwenikweni. Ndikamjamene kabiri amafuna kuti akavote yema kuona kuti zinthu sizikumuyendera, akufuna kuti amwina zinthu ziyambe kuyenda bwino kupyolera mu vote. Ndino komanso kukhala kuti chuma cha dziko sizikuyenda bwino, amene amavutika kwambiri amakhala azimayi achifukwa ni amene amasakasaka chakudya, akusakasaka ichi ndi izi, azibambo timatakataka komano osafika pamulingo omwe amachitira azimayi. Pamene popo athindwa ndeno muona kuti mwina chifukwa chona kuti chuma cha dziko sichikuyenda bwino, omwe akuvutika kwambiri mwina ni azimayi, ndi chifukwa chake mwina ali ndi chidwi nchonena kuti alembese chifukwa chuma chikakhala sichikuyenda bwino amavutika kwambiri ndi azimayi. Ndeno mwina ndi chifukwa china chomwe chingapangise mudemu asamale ndikunena kuti population ya azimayi yochulukirapo kusiyana ndi amuna. Chifukwa choyamba chimene chocho. Chifukwa chachiwiri chuma chikamavuta amene amavutika kwambiri amakhala azimayi, ndi amakhala ndi chidwi kuti azavote, tolikasona kuti mwina nkupeza mpumulo maganizo mwawo. Chabwino ayi ndiye nchifukwa chake lero tinafunsa Marvin Banda kuti khanawo limodzi fwa iwowa the Economist kuti akambepo ndithu nkhani ya chuma, kuti chuma chili bwanji, chikukhuza bwanji munthu on the ground, komanso chitokhala ndi zosatira zotani pa chisankho chimene chikuchitika chaka chamawa pa 16 September. Koma tisanapitirize tilowese mtolankhani wathu Tiyese Munjeza. Tiyese, ukundimva? Umvekera pansi. Yes, Tiyese, wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kaenu kumene mwadzuka bwanji? Inenso kuningoti ifenso kuno tadzuka bwino. Ine ndi John pano komanso ndi magest athu mstudio muno. Tacheza ndi Amalawi kuti timve kuti maganizo awo ndotani, koma poyamba tifuna tizidziwa wina aliyense kuti kodi analembesa kapena sanalembese. Kodi Tiyese ali kuzomba? Kodi Tiyese uli kuzomba? Kuzomba, yes. Ndili kuzomba mu msika wa Chinamwali. Mu msika wa Chinamwali. Tacheza ndi Amalawi kumeneko. Chabwino. Mwina poyamba kudziweni. Ndine Kafusi Jalisi kuno kuzomba ku Chinamwali. Chabwino. Nde inu mu zisankho zimenezi munalembesa? Ndinalembesa ndithu. Chabwino. Mwina kungobwerera mbuyo chaka cha 2019 munavota nawo? Ine ndinavota nawo ndithu. Chabwino. Nde mwina pokasankha atsogoleri, akhansala, MP komanso mtsogoleri wa dziko, muzikangana mapoliti ati ndi ati mwina? Tikamasankha atsogoleri atatu amenewa timangana kwambiri chitukuko ndi kusinthika kwa dziko, kuti kodi anthu akukhala momotani mdzikomo, kuti dziko muli chitetezo, kuti atsogoleri amene azakwanitsa kuti anthu azapanga mabizinesi awo moyenera. Ngati pano mene tili kuti tikuphinjika kwambiri, kotero tizafunika kupeza mtsogoleri kuti azatsegule zachuma, azatipase ife chitukuko chokwanira ku dziko lino ndi chitetezo chimene chikusowa pano. Chabwino. Moti mutu mwanumu malingaliro alipo kazi mwina kwa ma candidate amene atuluka kuti ine ndikuona apa mwina kufikira pano? Malingaliro anga ndithu afika kale apa paji pafupi ndi chisankho. Tikucha kuona kuti mdziko muno mavuto amene akumana nawo wanchifukwa chokhala ndi atsogoleri amene alibe masomphenya, amene asakudziwa kuti kodi chuma chimayenda bwanji. Kotero ndine okhonzeka kuziona kuti Dr. Dalitso Kabambe ndi amene angati kutithandizira kuti chuma chiyende bwino dziko la Malawi. Chabwino. Mwina tiona kukhala nawo funso awandisana siyane nawo? Iyayi, I think iwo apitiriza ndithu mpaka kutchula candidate. Sitimafuna kuti anthu azitchula candidate koma iwo atchula ndipo sitinawuze it's okay, koma tithokoze kuti mwacheza nawo ndipo amasuka komanso kuti analembesa ndipo azavota. Nde tiliso ndi
ena amene afuna kuyankhulapo amene wandithu ndi amayi mwina poyamba tikudziweni dzina lija. Zina langa ndi Jenny Somba. Chabwino nde inu mwalembesa nawo kale zisankho zimenezi? Tinalembesa. Chabwino mwina kubwerera mbuyo chaka cha 2019 munavota? 2019 sinavote South Africa. Nde pano mmene mwalembesa muzikaona ziti ndi ziti mwina mukafuna kuvotera akhansala aphungu komanso mtsogoleri wa dziko? Ine monganga nayo ndizikaona mmene mbiri ya munthu imene ilili kuti munthu yadzatithandiza kamene sazatithandiza. Ndimene ndithu amenewo apanga kale chisankho chawo ngati asatchule komangotiuza ngati apanga kale chisankho chawo kapena adakayang'anayang'ana. Eti mukaona makandidate aja pa ukhansala apa pa MP pa president mutha kuonapo kuti likadzafika tsikulo ndikachonga pa kuti akuti ine chisankho changa chidzapita ku DPP ma MP musatchule mwina kungonena kuti adapanga kale chisankho iyayi tamva amenewo. tiyese ukundimva? Chabwino iyayi tithokoze kwambiri kuti kuzombako maka kuchinamwali mumsika wati namwali anthu akuoneka kuti iyayi asankha kale akonzeka kale za chisankho cha chaka cha mawa. Ndikuthokoze kwambiri tiyese Munjeza. ifenso tithokoze ndithu kumeneko ndithu. Zomwe kwambiri. Your quick comment Jonah. Ndimanena kuti mwina tikamadzandikira kuchisankho dzakhala ndi ma 2 hours apa kulinja mama kuti anthu no mutafuna kuvota muvotera ndani anthu azanene. Anyway, it's a survey we can do on our own. Komano chikundisangalatsa nchonena kuti ndinanena kumambiri kunena kuti ndinayi ndi mantha kwambiri kunena kuti titokhala ndi vote apathy. If you ukalankhula ndi anthu ambiri amazaoneka ngati kuti phindu lovota samaliona. Amanena amakuuza kunena kuti tikavotera atsogoleri kani makhansala kani ma MP kani atsogoleri a dziko zathu sizimasintha zawo zimene zimaoneka kuti zikusintha. Komanso atsogoleri osenda atchulawa kumapezeka kunena kuti mwina anthu analonjeza zinthu zambirimbiri komano amataka ngovoteredwa ndiye kuti akukhutitsa mimba zawo. I'm glad mene apangira analyze athindo akunena kuti the figures amene maona ngati utatha kutsika akwera. Kusenzera kuti anthu ali nchidi chonena kuti akavote apange shape tsogolo la dziko lawo. Chinthu chimene ndimachinena mobwereza wayano kunena kuti pasapezeke unyanyala kunena kuti ine basi andikhumudwitsa nene kuzisiya iyayi unyanyalira ndani amene akukhumudwitsa niyo mmatenga chikwanje chimene chili vote ndikuthothola kandi khansala kandi MP kandi mtsogoleri wa dziko mphamvu imeneyo ikubwera pa 16 September chaka chamawa. Tipite kwa Marvin Banda. Marvin Banda, nkhani ya chuma yakhale kutchulidwa sindidziwa zonena kuti chuma chimatengapo gawo lotani pothandizira anthu kupanga zisankho zawo mu chisankho maka chisankho cha mawa cha chaka cha mawa cha 2025. Marvin Banda. Mseko mwambili wayana. I think kungupanga add-on point mina makampa athindo. Panopa population yathu ndiya useful. Abantu zoti achinyamata alipo wambiri. Ndiyeno nkuchifaya ke fatingathe kuona manambala anthu mena akupota kutuluka. Fayo kuti anthu akhala kupanga graduate kuchoka mu zaka zochepa panopa ndikumakhala akulu. So chimene chiliso chimathandiza. Now ifana kambe nkhani ya kuti chuma chimathandiza kapena chimapangisa banji influence my elections kapena the other way around. Tikumbukire kuti kweni kumale kunoko timapanga operate in a political economy. Zikutanthauza kuti chuma chathu chili chomangidwa ndi mene zimayendera zinthu za mavoti kapena venyepo ndifotokoza bwinobwino ndikalowa. Now imafuna ndikambe bwinobwino kwa zimene zimapangitsa kuti chuma chathu chikhale chabwino kapena chikhale chabwino. Now chifukwa cha nthawi tikambapo zinthu 5 zokha. Chabwino. Choyambirira inganene kuti ndi ma election cycles. Nyene zizi oro ichati tuone bwinobwino mabuku athu malemba athu timaona kuti amalawi kwambiri amavota kuti asinthe zinthu kuti asinthe boma. Now bomalo amalivotera
kapena kutitulutsa chifukwa chani. Choyambirira tiyenera kupesa kuti ikonomi yathu ikonomi yakunja imati periphery economy. Ifo kuti kuli ma economy ena amakhala central amenewo imene ali ngati mafumu akina United States, United Kingdom, nawo ifeyonse anthu akunja akumbali kunoti mati periphery. Ikunena chifukwa chani. Tikaona kuti tikayang'ana ma-imports athu zinthu zimene zimachoka kunja kubwera kunoko, izi zimene zimapanga produce malawi muno mopita kunja. Zikuoneka kuti pali timati ratio yake kuti pa chinthu chimodzi mmene mapanga produce ndi mmene mwalowesa mudziko ndi zingati. Kunoko imakhala 0.3 kutanthauza kuti pa chinthu chimodzi mmene timapanga timaoda zinthu kuchoka kunja zitatu. Now tingopereka ka snapshot kakang'ono kuti timvetsetsane bwinobwino. Ma-import 2023 chamu October anali $264.4 million. In 2024 October mwezi $288.5 million. Deficit yake inali $131.5 million. Meneo ni ma-imports. Ma-exports zimene tikupanga produce loka ndikutulutsa. Mu 2023 October anali $133.0 million. 2024 nthawi yomweyo $84.6 million. Deficit $203.9. So zimene zikuonesa kuti trade deficit inakwera ni 55.1%. Now zimene zimachitika chifukwa chani. Ifanye kuti 90% ya zinthu zimene tikupanga produce kumalawi kunoko pankhani ya za chuma chathu GDP zimakhala ma raw materials. Tikati ma raw materials kutanthauza chani. Kutanthauza zinthu zoti zimagwiritsidwa ntchito zimakhala zoyambirira pa stage ya production kuti zigwiritsidwe ntchito kuti tikapange chinthu chomaliza mene munthu angafune pa economy. Zimene ziziti chani. Zoyambirira timapanga produce. Hello, Marvin Banda. Kangati nambala yawo pamenepo line ya duka technician athu Christopher Nkosi akugwiragwira kuti zonse ziyende bwino koma anayamba bwino kuifotokozera ndithu manambala tinalowa mkalasi pano matitenga ma certificate tikamaliza program iyi Jonah. The manthanga anayonena kuti akhangana abwera. Hello. Yes. You can carry on. Makamba munali pa trade imbalance. Trade imbalance. Timakamba kuti 90% ya zinthu timandina kuti trade deficit between the year when October 2023-24 inali 55.1%. Now mafuna ndipeleke zinthu chifukwa chani. Zinthu mene timapanga produce ife kuti tituluse kunja. Predominant ya California. Kena kumabwera kina soya, nyemba, ntedza 90% portfolio yathu ya export ndimeneyo. Now tikaona portfolio ya imports zinthu mene zimapanga dominate zimakhala fuel, fertilizer, magali moto, mankhwala, Now ifeyo ndika mbapo bwino vene popo tikamapipirife ifuna ndikambeso chinthu china. Food prices, mtengo wa chakudya. Tikayang'ana consumer price index yake zili zinthu mene amati Malawi iwena aliyese mene amaika mu mbale yake pa mwezi kuti angathe kudya 53.7% ichakudya, and pa 53.7% vene popo between 88 to 91% ni chimanga. So zikutanthauza kuti ikakhala ndi vuto la chimanga ndikuti inflation imakwera. Now zimene zizi zikubwera bwanji. Timakamba za urgent vulnerability ya ma strategic goods. Paja tinakamba kuti pa ma top imports athu pamakhala so fertilizer. Now zimene zizi zinaonetsa kuti zimadya kwambiri forex. Zimadya kwambiri forex, forex yathu imakhala yochepa. Import cover yathu ifayo kuti zinthu zambiri imapanga zimakhala ma raw materials. Import cover yathu imakhala nthawi zina tikati tikuchita bwino imakhala mina 2.6 months ya ndrama meneza uzakunja. Now imeyo ndine scholar wa zayuma. Ikawelenga budget ya Akedi Kandodo ya 2011 pa point number 11 anani nakuti even though too much inajita bwino mu nthawi ya bingu between 2004 to 2011
amalawi tinali anthu osakadza ndalama titapanga malo moti tipange invest in ma capital goods which is zinthu zimene zingatibweresereso ndalama tinayamba kugula magalimoto and zimene zozana zikamba pa point 19 page 11 amanena kuti on average per month amalawi timapanga import magalimoto 3000 nthawi imene yoyo. Now zimene zozo zikutanthauza kuti fuel muzifunika wambiri forex jaso iti zingopita kumalo kuti sikupanga producing ngati dziko lokuti limango import zinthu. Now zimene zozo zili vuto tikacheka panopa ma statistics athu akumanena kuti on average per month tikumapanga import magalimoto 3000. Magalimoto angati tabwereza ndi pamenepo importing how many cars? 30,000 per month on 30,000 average. 30,000 30. Chili chinthu chomvetsa chisoni pa dziko lokulili kulina kuti likuvutika pa 1 pa nkhani za chuma, 2 kuti tsogolo lathu likuyenda bwanji chifukwa tikaona GDP yathu ya chaka chinochi ikunena kuti ipanga average 1.8. Zikutanthauza kuti pa zinthu zimene timanena zija kuti kulima raw materials timapanga produce raw materials tamazija tikapanga timangogulira zinthu zotani zoti sitimapindula. Now chinthu china tingayang'ani ndi timati kodi ngongole msika wa ngongole uyenda bwanji chifukwa chokuti dziko liyende bwino timafunika private sector munthu pamba ngati ino ndine kusaina kukhala ndi access pa ngongole chifukwa panoka mungathe kupanga business yopindula. So mumafunika intermediary meaning ngati bank. Ikayang'ana banking sector credit an average of 74% imapita kuboma. And ku banking sector an average of 64% the interest rates. The interest mene boma limalipira pa ndalama mene zabwereza. So zikutanthauza kuti pali timati crowding out effect. Chifukwa chokuti inuyo mukabwera amakutusa mulimi kolatero mulindi chani makhala kuti iso ndi risk customer munthu oti sanga kudalire ni kuti I think adukira pa risk customer ayo apankuku mabanki alipo kangati alipo Marvin Banda mukundimva akhala ngati so mukabweranso Marvin Banda mafuna kuti sopano mungomalizisa apange link the politics and probably chisankho chazaka chamawa exactly. Mukatero ndekuti mukhala kuti mwatithandizira kwambiri program yathu ambiri titenga ma certificate program ikamata. Marvin Banda mukundimva? Yes, Marvin Banda. Nimafuna kuti komalizira mutipangire linki ndi my elections chifukwa nthawi yazo mwambiri. So tikayang'ana ndi imene ili map yathu zinthu zimene zimakwera mitengo kwambiri ku south zimakhala chakudya ndi fuel chifukwa chokuti chakudya chimati amayamba kulima ndi ku south ndi chimatasoma changu whereas housing imakhala yochipa ku central mafuta aso chimozimozi nkono fuel crisis aja amambira mbali yanu kuplan. Now kuti tipange linki zimene zizi ma elections tipanga linki bwanji tikayang'ana magraph athu amanena kuti inflation imakwera kwambiri nthawi yetikupita kuchani kuzisankho chifukwa chokuti chuma sichimayenda bwino chifukwa kuti chuma chija timakhala ngati kuti focus ya yonse ya machine oyendesa dziko imakhala yoyang'ana kuzawina ma elections. So production imapanga slow down. That's why in the makamba zosezi ma factors zimene amabweresa kuti inflation yaja ikwere kapena itsike yaja. That's why in makamba zimene zijana. Now the most interesting period imene tingaona chifukwa cha nthawi ya abingu. Nthawi ya abingu ija inali nthawi yokuti abingu aja atapangisa kuti chakudya chikhale bwino mu dziko lathu. Inaona kuti inflation inalipo a bit stable. Now zimene zozo zinapangisaso kuti GDP yathu ikwere. So GDP ija ikakwera nikono makamba zake ngandodo benyankanena zija zimapangisa kuti ujeni expectation yokuti government expenditure ingathe kukwera nthawi ya mavoti kuti agule mavoti imakhala yochepa mukumvesesa. So abingu aja anawina ndi landslide nthawi imene ija tikakumbukire. Now tikaona kwambiri ma economics act
tikalekerera kwambiri pa nthawi ya mavoti pazimene zinayambira 1993 94 mene inflation inazafika 83.1%, whereas GDP inazafika mpaka negative 10.3. Just an example. One of the inflation rate is very high. It's about 32.4, and the growth rate is 1.8. So where's the main capacity? It's really linked. For you to put an entire example, yes, the same that is needed when they produce into the bank. That's why in reliant on the Madonna. More of a character tikupanga direct budget support chanchani zimene zijazi ngati cover chifukwa chokuti dziko latuli imangopanga export zinthu zokuti ifeyo tingathe kuzipanga leverage pa global market kuti tingathe kubweresa chuma chabwino kuti ipange stabilize. So ndalama zija chifukwa bomba liza pamakhala izimfude zitani bomba lina lili lonse ndimayina kupanga expense. Abanda fusalanga lomaliza kwa inu tisanapite kwa Tindwa, mukaona period imene yasalayi kuchokera pano kuzafika pa September chaka chamawa kunkhani ya zachuma zimene zingatheke ndiziti sizingatheke ndiziti. Do you think it is possible to salvage the bad state of Malawi's economy now? How are you going to salvage? Chifukwa kuti kuti ari kukhale kuti chimanga sinapange produce bwino lero kuti kukhala njala government inopanga stand kuti zinthu zikhale bwino. Tukamba nkhani ya mafuta kodi mtengo wake mtengo wenyewe wene ukhalapo nawo mafuta atakwele mtengo. What is going to happen to my consumers? That's why pamakhala ngati suppression pankhani ya mafuta. Forex mubanga bwanji ngati dziko lanu silipanga produce kuti ndingozuka mawa limapanga produce zingacheki zimene zozo. That's why makamba kuti kuma anthu amapanga kanjiri kwa budget support imadona amudati kuonesa ifeyo koloma speech also president mene mapereka makhala kuthokoza anthu akunja kuti atipasa zinthu. So that should give you a clear picture kuti even tikati tiyang'ane within the next 10 months izinto zovuta kuti niyo mungati kuti economy yathu ipanga turn around already ipanga turn around sisi kutanthauza kuti zinthu zitsika mtengo zizingokwera mtengo pa mulingo ochepa. So zimene zozo I think ndi chinthu chokuti ndichomvetsekesoni kuti munthu winabe akuzeni kuti zinthu zingathe kusintha within the next year zizovuta kwambiri. Chabwino. Jonah, mwina your quick comments ndisanapite kwa Atindwa kwambiri niwafuna muchite center pa 50% plus 1 kuti is it attainable without any political alliances? Nkoteka mukaona manambala aja kuti nkoteka kuti chipani chimodzi chitakulowa mopanda kukhala pa mgwirizano uliwonse ndi wina aliyense kumasanapite kumeneko. Jonah, your comments pa mawu amene Marvin Banda afotokozera. Ndinali ndi chidwi kwambiri ndi atambasula bwino ndimene amadzapangano amadzalumikiza kuti kodi zachumazi zimagwirizana bwanji ndi ndale komanso chisankho. Unakamba kumayambirire kunena kuti nthawi zambiri anthu amatinyani good economics imapanga good politics. Yes. Anthu amene amakhala kuti akupanga manage bwino chuma cha dziko amadzaoneka ngati kuti ndi anzeru pandale chifukwa chonena kuti miyoyo ya anthu amene amavota aja imakhala ikuyang'ana kuti kodi iyeyu akuchita chani chofuna kukonza moyo wathu wapachuma. Kodi ifeyo tikuvutika mwa mtundu wanji kapena kuti tikuziona zopheka bwanji kuti tipeze zinthu zothandizira miyoyo yathu pamene tikukhala pa dziko pano. So it's very interesting. Utatuone even ma candidates amene alipo panopa ambiri akupanga realize kunena kuti dziko lino mwina pachuma sichikuyenda bwino. Ukaiva mbali ya boma lomanena kuti tikuyesetsa kuti tikoze zinthu. Namva president Chakwera amafika kumangoji zopita ku Chikokobe state lodge kunena kuti ali hopeful kunena kuti tikamamba chaka chamawa zina zake zisintha. Ukamva akabamba akamaloya mbali naye, ukamva mthayi loya mbali naye, akudziwa kunena kuti pavuta kwathu kuno pavuta kwambiri ndi nkhani ya chuma. Chabwino. Ndipite kwa Atindwa nkhani ya 50% plus 1 mukuifotokozera motani mukaona mafigure registration so far presented by Malawi Electoral Commission? Tinene hizi bayana kunena kuti anthu ambiri ali ndi maganizo olena kuti alibe chipani chomwe tingawine ndime yoyamba president chifukwa cha 50 plus 1. Yes.
zomwe mwina ndi malingaliro kapena maganizo oona komano we shouldn't rule out kumalawi kunoko zipani ni zambiri zomwe zinalembeza amutati mpite ku office yomwe imayang'ana kalembesede ka zipani akambuza kuti kuli zipani zosachepera 55 funso ndilonera kuti ndizofunikira bwanji ndikati ndizofunikira bwanji ndikunena kuti kapena tikati chipani chofunikira kapena nichaphindu kuziko ndi chipani chomwe chingawine zisankho kapena chili ndi mwayi wowina zisankho ngati mwayi wowina zisankho chilibe koma chili ndi kuthekera kuti chipani china chiwine kapena chisawine zisankho ndiye chipani chofunikira chimene chocho ndibwereze chipani chomwe chili ndi kuthekera kuwina zisankho kapena tichingawine koma chili ndi kuthekera nkupangisa kuti chipani china chiwine kapena chisawine mutati muyang'ane ma statistics kumbuyo muona kuti zipani zomwe zili ndi kuthekera kuwina zisankho zakhala zikuchepa pakadali panopa zipani zomwe zingawine zisankho ndi ziwiri zokha chipani cha MCP ni cha DPP ndi zipani zomwe zingawine zisankho zinazi kuwina zisankho kuthekera zilibe komano pali zina zomwe zingapangise kuti chipani china chiwine kapena chisawine andi zipani zomwe zingapangise kuti china chiwine kapena chisawine si zambirinso mutati muone ma statistics 2014 ndikuchita avoid 2019 chifukwa marivasaja anachita namfai zipani zomwe zinalipo 2014 zinali ndi kuthekera ndi kuwina zisankho kapena kupangisa kuti wina asawine kapena wina awine zinalipo zitatu atinene zinalipo 4 DPP MCP UDF DPP pakadali panopa mtati muone Afrobarometer data yamene data yomwe atulusa panopa tikana kuvote nthawi imene yoyo DPP ikadapeza ma percentage osachepera 43 MCP 29 UTM 7% zipani UDF 2%. Zipani zinazi zinagawa na 1%. Tuweza kuti zipani za phindu pakadali panopa zomwe zikuthekera kuwina kapena kusawina kupangisa wina wina ndi zitatu DPP MCP ndi UTM ndi 7% ngati kuphatikize ndi ya DPP 43% 50 ikoza kukwana koma zinazi ngakhale ziphatikize osaphatikize zibe phindu kweni ndeno ma alliance wa akhoza kumachitika koma mwina ambiri sakhala aphindu chifukwa zipani za phindu nizochepa kwambiri nizitatu bende kuonera ndenga ndipathale ma alliance omwe atinda kwakhwa bwachi atinda kungalula ndikugwirisa ntchito manambala yes tokumvani ndithu tokumvani ndikuyankhula ma percentage chimwa 50+1 yes ndeno mtati kutengere data yomwe achitanza tomuzopa akafukufuwa Afrobarometer akuuzani kuti anthu akanavota nthawi imeneyo anthu zipani zomwe zikanakhala ndi mavoti ndi UTM 7%, DPP 43, MCP 29. Ndeno kuti aphatikizane kuphatikizana komwe mukanatheka ndikwa DPP ndi UTM koma kuphatikizana kwinaku kapena MCP ndi DPP ndipenda kukanapangisa kuti zikhale zosafuta kwambiri MCP ndi DPP DPP ndi MCP chifukwa ndi 43 kuda 29 ndizikenzikanafuta koma kupatula ziwiri ndiye kuti ndi DPP ndi UTM nyamene angakwanise 50-50 tetu zinazi ayi nditu ndiye anthu akamati ma alliance aziyang'anaso kuti kodi ma alliance wa which party is relevant epa chizungu but relevant party or effective party relevant party ndipani chomwe chingawine kapena kupangisa kuti chila ndeno ma alliance wa ndikuona kuti amene akhale aphindu ni amene akhuze zipani zitatu chabwino enawa ndikupasani chance kuti mumalize ndikupasani mwayi kuti mumalize imanikaye pali Patience Lunda kumzuzu. Patience Lunda ukundimva? Ndikumva ni yana. Uli dera litira mzuzu? Ine ndili ku Old Town. Chabwino tacheza nda Malawi kumeneko timve kuti kodi analembesa kapena sanalembese komanso akuganiza kuti aziyang'anira zinthu ziti pokavota chaka chamawa.
Tathokoza kwambiri mota nthawi yathakuziweza. Patience Mtundu kuno kunzuzu. Ndino amene mwe. Okay chabwino. Posata nthawi mafuna tidziwe kunena kuti kodi 2019 muna vota. Ya ni 2019 na vota. Chaka chino zikuoneka bwanji mwanembesa? Talimbesa kale chaka chino sili kuphonya chaka chino tivota chaka cha mawa osati chaka chinocho chaka chikumaliza koma chaka cha mawa September uyu tivota ndithu. Ndinafuna ndidziwe kunena kuti pa zinthu zimene muziona ufuna kuvotera MP, kansala ndi president zikhala ziti. Kwambiri timaona be zimene amafotokoza andale ngati manifesto mfundo zoti dizavotere zikhalibe zogwira mtima kwambiri focus kuyang'ana ndithu pa zachuma chifukwa amala ambiri zandaola mmene ndrama ikuyendera ndrama ikutibweteka kwambiri zipezi kuti ndrama imene ikulandidwa kwa anthu amene akugwira ntchito kapena ndrama imene tikupeza tikagulisa zinthu ndi mmene anthu opezera ndrama zikuvuta kwambiri ndiye kwambiri tizang'anabe nkhani azitifotokozera kuti zachuma zizayenda bwanji mfundo yambiri imene ndikuyang'ana kwambiri ndikuona imeneyo kwambiri ndithu akatizi kwa president kwambiri kwa president koma kwambiri makhansala ndikuti azituza mfundo zija lese amapereka ndrama ku parliament amati amapereka ndrama zotapangira chitukuko madera zija Constituency Development Fund CDF mapruji misewu tizonga timene tijazo ti akamati pasa mfundo ngati timene tijazo at least tauzavotera chabwino mina pomaliza danipe MP imuziyang'ana cha MP nkhani yake dipene iyi ndithu ali zinthu za chitukuko za misewu mabridge kwambiri zimene zizi ndithu ane ndakuthokozani kwambiri pokokhana zimu kwambiri wayana mogwirana ndi nthawi amene ndi munthu mmodzi wa mumzinda wanzuzu amene akusankha chimene azasankhe pamene azavota. Chabwino Patience ndathokoza kwambiri kuti nali limodzi mpulogalamu ya lero tikufunire tsiku lopambana. Kuchokera ku Mzuzu ndapase mwayi Marvin Banda kuti mutseke 1 minute muthokamba zotani awanso amene makamba ku Mzuzu afotokozapo sonkhani ya zachuma once more. Kodi titani kodi ziri ndi impact yanji next year makamba ndituza impact yake koma ndimwina ndimangofunsa kuti kodi the hope of our economy is it in the hands of our politicians? Kodi chiyembekezo chatsogolo la chuma chathu chili m'manja mwa anthu andale? Imene lolo ni funso lovuta kuyankha kwambiri koma anu ndingatiukuza ndi chinthu chimodzi kuti ola Malawi bathu ku Malawi kunoko kulibe party ideology kunja kucha kumakhala ma ideology ena makhala opanga expand kujeniga social aspect ena makhala opanga reduce now tifanye kuti kunoko kulibe ideology yomvetsetseka zimapangitsa kuti anthu angovotera kuti kodi economy kuyenda bwino kapena ayi and zimene zozo ndi vuto la Akamuzu ndifa Akamuzu anayika kwambiri emphasis pa chimanga ndi chakudya kuno timapezeka kuti kunoko wina aliyese mene akupanga rani for president amakhala kuti kwambiri ndi subsidy and zinapanga kuti ifeyo tikhale the handout mentality wina aliyese mene mudati mupepese muno bwino mudati mapanga interview muno bwino anthu mene ali mucheno madera osiyana-siyanawa azikuza nuve expectation yawo ndiyo kuti boma lizathandize kapena kuagawira fertilizer kapena zinthu ngati zimenezo which is bad zimene zizo ndi zinthu zoyipa kwambiri and that's why tikunena kuti ndizovuta kwambiri that's why mudati muone inuyo a president kayani ndani amakakamba kaye kuti yayi tathandiza anthu mwakuti ola vice president akaenda mukamva kuti akugawa chimanga akupanga chakuti anthu timapanga take advantage of the vulnerabilities ya Amalawi kuti omalizirapo tikapeze vote and chimene chito ndi chinthu chomvetsa chisoni kuti it's coming from the leaders a dziko lathu and ndi chinthu chonyasa kwambiri ndi chinthu choti chiyenera kusiya and chikuti chisiye chimene chichi tingationa kuti Malawi angathe kutukuka nkomene kuti economy yathu iso imapangidwaso ndi ma-election cycles nkono nakukambirani za ma-election cycles aja election cycles aja it has a very big impact on my expectations anthu and realization yakuti unfortunately Marvin Banda ndi sirane pamenepo tizakhala ndi program ina imene tizakambe nkhani ya chuma mokhazikika chifukwa tikuona kuti apa ndithu ndi nkhani yayikulu and we cannot ignore it and impact yake ndiye kutathokoza kwambiri tinali limodzi tipite kwa Ernest Tindwa wind up tamaliza zikomo kwambiri zinthu ziwiri Bayana ndi Jona choyamba chuma chikamayenda bwino boma lomwe lilipolo silivutika kwambiri kupeza mavoti chuma chikamayenda bwino
chuma chikakhala kuti sichikuyenda bwino boma lilipolo limavutika kwambiri kupeza mavoti. Chifukwa chake mzanga banda atanenapo za 2009 nthawi ya bingu abingu sana kuvutika kupeza mavoti. Pa nthawi imeneyoyo chuma chinaenda bwino chaka dziko la Malawi kuyambira 2005 mpaka 2009 chuma chimakwera ndi maperesenti osachepera 7% chaka ndi chaka. Ndi chuma chimaenda bwino, ubwino wa chuma aliyense chimamufikira. Ndezi bakhala zapafupi mpaka chiganizo. Anthu amayang'ana zambira kamavota koma choyambirira imakhala chuma akukhala bwanji ndio choyamba chimene chocho. Tachibiri ndasimalize ndi malansi amene akugambidwa ndikuti malansi afunikira ndithu komano anthu akamangana malansi aziyang'ananso kuti ndi zipani ziti zomwe zikakhale ndi phindu kwa alliance ndani nakuti zipani zinazo phindu lenileni zilibe mutati muone ma statistics amene alipo kuchokera kumbuyoko kuti zipani zakhala zikupeza mavoti otani zochepa kwambiri. Tati miyang'ani chipani cha UDF amwachisango apa presidential race mavoti in recent elections akhala odandaulisa kwambiri PP nchimodzimodzi chifukwa chake ndinakuti pakati pano kupangani Afrobarometer zipani zofunikira pa alliance ndi chitatu MCP UTM ndi DPP zina sizikhala zaphindu kwenikweni. Tathokoza kwambiri Athindwa kuti lero tinali limodzi ndipo mwathandiza kusakatula bwino nkhani imeneyi ya zisankho za chaka cha 2025. Mukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo. Ndipo pomaliza ndipite kwa bambo Jona Pankuku. Ineyo topic imene takambirana lero nthawi imene yangotichitira njiro koma kamva zibambawiriwa ndi kuti kwa munthu amene ndale zache zokhwima akutengapo ziwiri zitatu especially anthu akamapanga strategize kuti chisankho chaka chamawa tichite mwantundu wanji nkhani zachuma zofunikira kwambiri. Andani awa Athindwa agunthazo nkhani okhudzana ndi alliances kunena kuti as we speak ineyo sindikuonapo chipano chithuwina pachokha koma Athindwa akunena kuti yayi nzotheka mwina tisachite kukaniratu kuyi komano akambanso iwo akugwisa ntchito zipani zina zopanda phindu zopanda zina za phindu mwina ndinthonena kuti mwina zipani zina manamba zawo ndochepa zina manamba zawo ndi akuluakulu koma Afrobarometer imene akhala kuipanga rifa kawiri mwina tisayipange ignore kwambiri and imene zimene anabweretsa chabwino ndithu. Ayi ndathokoza kwambiri Jona Pankuku tithokozeso Patience Lunda mtolankhani wathu kumzuzu TSM Monjeza kuzomba pamakina panali Christopher Ankosi komanso Chisomo Kasu. Jona Pankuku ndine Mayana Chunga malomwa guest athu Ernest Tindwa political scientist nda Marvin Banda economic scientist ndikuti mwakumanonse tikhale modzi mawa lachiwiri pa Christmas lachitatu.